Padre del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Tú eres nuestra emperatriz. A ti te rendimos homenaje. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Tú eres nuestra madre, a tus cuidados maternales nos encomendamos. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Tú eres nuestra bienhechora. Te damos gracias por todo lo que nos proviene de tus manos. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Tú eres nuestra protectora. Te pedimos que nos protejas y nos defiendas de todo peligro y de todo mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Tú eres nuestro tesoro, por eso nos bastas tú. Contigo lo tenemos todo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Tú eres la alegría de Israel, tú la gloria de Jerusalén, tú el orgullo supremo de nuestro pueblo. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era un principio, ahora y siempre por los siglos de los siglos. Amén. Y le pedimos que nos proteja y nos acompañe en este nuevo año civil. Acuérdate, oh emperatriz de los cielos, que jamás se ha oído decir que ninguno de los que han acudido a ti implorando tu asistencia y reclamando tu socorro haya sido abandonado por ti. Animado por esta confianza, a ti también yo acudo, y aunque gimiendo bajo el peso de mis errores, me atrevo a comparecer ante vuestra soberana presencia. Oh Madre del Verbo, no desprecies mis súplicas en mis necesidades, antes bien, óyelas y acógelas favorablemente. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida.